On janngi ɗi ɗo de hankin ka. Ka ko tokora mun ne? Ok, naam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, on hiiraama hiirangol Islam. En hewti ka darsuuji men belviiɗo hannde kadi ka galle Alhaji Ibrahima Bari. Yo Allah yurme ɓe, o naada ɓe aljanna. Karamoko men Oustaz Abdoulaye Ba seenike hiɗen fuɗɗaade darsuuji men ɗin hannde e talaataare nden ɗo, ko darsuuji nayi woni ko ɓe fiinata en. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko deftere Fiqhu Sunna nden ka juzu arano. Darsu ɗimmo on ko Fiqhu Sunna on ka juzu tammo. Darsu tammo on ko deftere Tawhiid nden, Fathul Majid. Darsu nayaɓo e mo hommbirten e darsuuji ɗin on ko tafsiru Qur'aan on. Haray musidɓe julɓe ko tooli men e darsuuji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Oustaz. Aleykum salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Rufuɗen ka deftere men Fiqhu Sunna, juzu arano o. ما جاء في الجمع والتفريق. En jannga fii ko ari kon hakkunde hawtugol kafuɓe, hawtugol jon daabeeji en. Hara ɓe kafaano, ɓe hawta. والتفريق, e senndugol hawtuɓe. Hara ko maslaha, kamɓe jon daabeeji en. Ɗum warata ɗum ɗo fof. Hano ɗen janngude e nder darsu on, bi maana muɗum on, inchallah. O wi'i goo on ko an Suwayd ibn Ghuflata, qaal, o wi'i, ataana, ari men, musaddiqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanee ɗum salam on, liɓanee ɗum on zakka on. Yani ɓe winta ɓe limugol zakka, ɗiɗo daabeeji, o ari men, fa sami'tuhu, mi naniri mo yaqul, mo wi'a, inna menen la na'khuzu, men ƴettata, min radi'in labanin, immorde e muynaykol. Koye muynaykol men ƴettata kol. Wala nufarriqu, kadi men sindirta, bayna mujtama'in, hakkunde kafuɓe. Si yimɓe no kafi, ɗiɗo daabeeji men sindirta. Kono kadi wala najma'u, men hawtata, bayna mutafarriqin, hakkunde sendunooɓe tawa ɓe kafa. Mooɓinda fii yo timmu limoore nden. Ɗum watta. Wa ataahu, ari mo rajulun gorko bi naqatin kawma'a. Gorko waɗani mo ngelooba marngo ƴuugere. Anndi ɗin ko ngelooɗi njani. Fa aba, o sali an ya'khuzaha, nde o ƴettata mba. O jaɓa ƴettude man ɗon. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawuda wa Nasa'iyu. Ɗimmon ɗum, wa haddasa, yewti Anasun, Anas ibn Malik, anna Aba Bakrin, wonde Aba Bakr kataba ilayhi, windanino mo hazihi faridatu as-sadaqa, wonde ɗum ɗo ɗen ko farilla zakka on, allati on farada, mo farli Rasulullahi, Nulaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, alal muslimin, e dow ɓeɗo julɓe. O fihi, no e nder kañum yewtere makko nden, hadise mo yewti on. Naam. Nde nder yewtere makko nden, kanko Anas, o wala yujma'u, hawtitaake, mooɓindirantaake bayna mutafarriqi, hakkunde sennunooɓe. Wala yufarriqu, kadi senndetaake bayna mujtami, hakkunde hawtunooɓe. Ɗum ɗo non khashyata, hulugol, as-sadaqati, sadaqa on. Hulugol oɗo zakka. Wa ma kana min khalitayni, kon ko laati hakkunde jillondirɓe jawle, fa innahuma, ɓen ɗon, yataraja'ani, ɓe no ruttondira, baynahuma, hakkunde maɓɓe, bi sawiyati, e hoore fotondira. Rawahu al-Bukhari. Bi maana, oya no mari dammi 15, oya no mari dammi ko wiyetee kon 25. Jooni non, ɓaa ɓe kafu, jakka on ittete ɗon. Kono non, hara ɓe fottaa ko ittete kon. Dammil ngil, ko ɗon ɓe meesirta embere ko e haani kon ittude. Hannde kadi, oya ruttondira non e hoore fotondiral. Fii wonde mala fottaa jawdi, ɗum hatta hannde kadi ɓaa ɓe kafu lime. Kono si limaama, sariya on alaa tooñude hay e gooto. Ɓurɗo on, exemple, yo dammil ngil jooni, si tawi woni ngil qiimaama, jooni oya yiltee, oya embere ko manni kon, ko haani kon ittude. Alay ko ɗum ɓe ruttondira. Qala Malik, Imam Malik wi fil Muwatta'i, e nde ɗo defte Muwatta. Maana haza, maana ɗum ɗo an yakuna, ne laato an nafaru as-salasatu. Ko ɗum woni fedde tamere nden li kulli wahidin, wonande gooto kala, minhum e maɓɓe, arba'una sa'atan, dammi 40. Wajabat, waɗɗike fiha e majji, az-zakatu, zakka. Dammi 40, ɗum hannde no waɗɗi ɗin zakka on. Fa yajma'unaha, ɓe hawtina ɗi non, hatta la yajibu, haa tawata waɗɗotaako alayhi maɓɓe kullu hum kala maɓɓe fiha e majji illa sa'atan wahidatan, dammil gootil. Illa sa'atun wahidatun, ko ina dammil gootil, bi maana, jooni ɗon anndi ko tato ɗo hawti ɗo ɗen. Kala maɓɓe mari 40. Jooni non si ɓe hawti, on anndi ɗon haray no ɗuyti. Ɓaa kañum non ko no ɗuuɗiri, ko non ɗuytori. Jooni non si tawi woni gooto ɓe limani hoore mum, kala itte dammil zakka on. Ɓaa kala mari 40. Jooni non hulugol jooni ta unu dammi buy itteteeɗi, ɓe hawta fii ɓe ɗuytano ɓe. Aw yakuna ma laato il khalitayni, ɓen julluɓe ɗiɗo, mi'ata saatin, e dammi 200, wa saatin e dammol gootol. Fa yakuna laato alayhima dow maɓɓe fiha, e ɗin salaasu siyahi, dammi tati. Ɓe laato ɓe ɗum, haray ko dammi tati ɓen ɗon ittata. An kadi fa yufarriqunaha, ɓe senda ɗi kamɓe ɗon hannde kadi, hatta la yakuna ha ɓe fiyota laato, ala kulli wahidin kala gooto min maɓɓe illa saatun wahidatun, kono dammil gootel. Anndi on si sendaama, hara kala senduno ɗum, kala dammil gootel ittayno. Jooni non, ko ɗum waɗi ɓe faalete sendu, ɓe senda, ɓaa yimɓe tusayno yiɗani hoore mum, sikka kañum ɗum woni nafoore nden. Ayi. E jooni dammi 200 e dammol gootol, no laato hoto ɗon hen ɗum dammi tati itteteeɗi. Jooni non fa yufarriqunaha, ɓe senda ɗin ɗon, ko ɓe hawtunoo kon ɓe senda ɓen, ɓa zakka on fewndike. Fii hen ɓe sendanta ɗum ɗon kamɓe kadi, hatta la yakuna fii ta wonu, ala kulli wahidin kala gooto minhum illa sa'atun, wona dammol wahidatun gootol. Ay. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i wi'i, huwa khitabun, ɗee ɗoo ko yewtere li rabbil maali, wonande jon jawle ɗen, min jihati e baŋŋe goo. Wa li sa'i, wonande kalkilooɓe, konteeɓe jakka on, min jihati e baŋŋe goo. Fa amara, o yamiri kullu minhuma, kala maɓɓe, an la yuhdisa shay'an. Wota fuɗɗu huunde. Taw fuɗɗu huunde ton minal jam'i hawtugol, wa tafriqi e sendutugol. Hawtugol ɓe kafaano, maa ɗum sendugol kafunooɓe. Fii hen ɗum, khashyata sadaqati, ka hulugol sadaka on. Si timmaali jooni asaka on, kala men no mari, masalan jooni 20 kadi. Jooni non kadi, intaake jooni maa kala men no mari 20 hawtete fii ittugol dammil gootel fii no ɗi wonira. Ɓe dammo heɓoray mo. La hare jakka waɗɗaaki on non, ɗon kadi. Ɗum non hare tuusore kon accu amalo on hewta. Ton kafu, ɓa hare on kafaano law. Ɗum woni, anndi ɗo ɗen fuɗɗi dow ga seeɗa, fii yewtere nden, anndi no metti faamude seeɗa. Fuɗɗen ka qala Malikun, Imam Malik en, ɓe maaki fil Muwatta, ka deftere maɓɓe. Ɓen ɗo deftere, ko deftere jeyaande e defte arane ɗen ni. Ini Imam Malik winndiri nde ɗo juuɗe maɓɓe ɗen. Haa fayno laamiiɗo on saa'i on, ɓaawo yi'ii nde, o wi'i ta wootere ñaawira sinaa nde ɗo, nde ɗo ko deftere kelɗunde nde. Nde ɗo tun ñaawirta. Kono Imam Malik jaɓaano ɗum. Anndi ɗo waɗi deftere Imam Bukhari, Imam Muslim nde. Ɓe acciri, buy. Kono o jaɓaano ɗum. O inni wo si ɗum waɗaama, hara ɓe faaɗini ko yaaji. Wo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓen, no saakiti moƴƴa. Wonaa hadiiseeji ɗin fof waɗɗon. No woodi hadiiseeji ɗo yi'aali. Tawa waɗɗum kono, anndi Imam Malik tigi tigi on, Allah wali, yeeso jooni ɗoftiiɓe, o jaɓi ko ɓe maaki kon. Si wonno ko ɗiɗo to ñaawirteno, haray piiji ɗin buy feeñataano. Maana haazal, maana haaza, maana muɗum an yakuna ko laato an nafaru salasatu, fedde tammere nden. Hara no waɗani li kulli wahidin, gooto kala minhum e maɓɓe, arba'una satan, dammi 40. Wajabat fiha, no waɗɗi ɗin azzakatu, zakka hara. Hari kala itte dammi. Ɓen ɗon tato kala ɓe itte dammi, ɓa kala mari 40. Ɓa hari ɓe kafa. Fa yajma'unaha, ɓe mooɓidira ɗiɗo non dammi maɓɓe. Hatta la yajibu, fii wota waɗɗo alay maɓɓe, kullum fof maɓɓe fiha e majji, illa satan, illa satun wahidatun, kono dammil gooti. Ani si ɓe kafi jooni, hay ko dammil gooti ɓe ittata. Ɗon ko ra'ayu goo, masalan, ko façon goo. Aw yakuna, ma laato, laatano lil khalitayni, jillondirɓe, mi'ata shatin, dammi 200, wa shatin, e dammol fawngol. Fa yakuna, laato, alayhima, e dow ɓen ɗon kadi, fiha, e ɗi, salasu siyahin, ɓee ɗon, haray ɓe ittay dammi tati. Sey ko non woni, jooni non, dammi tati haray ɓe ittata ɗum. Fa yufarriqunaha, ɓe senda non hannde kadi, ɓa kamɓe ɓe kafu non, ɓe senda hannde kadi, hatta la yakuna, fii ta laatano, ala kulli wahidin, kala gooto minhum e maɓɓe, illa satun wahidatun, kono dammol gooto. Ɓe senda ɗum ɗon. Ayi, si sendaama haray timmata ɗum. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i, ɓe maaki, huwa khitabun, ɗum ɗo ko yewtere li rabbil maali, wonande jon jawli en, jon jawli en. Min jihati, immorde e baŋŋe, si jon daabeeji ɗin bi maana. Wa li sa'i, e wonande kadi kalkiloowo zakka on, jinduɗo kippu ɗon fii muɗum. Min jihatin, e baŋŋe goo. Kan kadi, anndi woɓɓe kono e mine ton, waɗa affaire. Yeetooɓe, no ɓe gerra e fotta e hoore ɗum. Sey imminaaɗo naa nunɗuɗo, o ronkay nunɗude e no yamiriraa non. On sey fa amara kullum minhuma, yamiri kala e maɓɓe kamɓe an laa yuhdisa shay'an. Islam. Nulaaɗo yamiri gooto e maɓɓe jon daabeeji ba, yaw ɗo kalkilgol jakka o, taw memmin ton problème ngo fuɗɗugol goɗɗum ko tawata alaa ka sari. Minal majmi, minal jam'i, hakkunde hawtirgol e kafaano. Wa tafriq, e senndugol kadi kafunooɓe, khashyata sadaqati, hulugol sadaka on. Fa rabbul maali, jon jawdi ndin, yakhsha, imo huli, imo hula, an taksura as-sadaqatu, nde zakkaaji makko ɗin ɗuuɗata. Hara ko ɗum huli. Fa yajma, o hawta, aw yufarriqa, ma o senda, litaqilla, fii yo fanɗu. Zakka itteteeɗo on. Fii yo fanɗu, ma fii yo fanɗu tawa timmata ko itte zakka. Wa sa'i, golloowo on kadi, kippuɗo on fii zakka on, kalkiloowo on, yakhsha, mo hula, an taqilla sadaqatu, nde sadaka on fanɗata. On ko ɓaana kanko jeyi daabeeji ɗin, kanko toujours wara saka makko. Aɗa ko buy ɓe jon daabe en ittata. Fa yajma, o hawta, kan kadi o hawta, inna koye hawti. Aw yufarriqa, ma o senda, li taksura, fii yo ɗuuɗu kadi, wonde ko si sendama haray, wonde ko aray hara ɗuuɗe. Masalan, jooni tato marɗo gasa 40, anndi ɓen no kala maɓɓe si itti, haray ko dammi tati ittetee ɗon ka. Jooni non, fa maana qawluhu, maana konngol makko, khashyata hulugol as-sadaqati, sadaqa on, ay ko woni khashyata hulugol an taksura, nde ɗuuɗata, aw taqilla, ma nde fanɗata. Fa lamma kana, nde laatino muhtamalan lil amrayni, bi maana no ƴetta alhaaliiji ɗi, ɗi kala, ana sengo woto gon tun. Masalan, no ƴetta wonde go hara ko daabe, jon daabe waɗi fabere muɗum. Wonde o kadi, limoowo jakka, hara ko waɗi faber fii no jakka ɓe ɓeydora. On heɓa ko o natta. Lam yakun, laataako, alhamlu, naɓirgol tun, rondorgol, maana on ala ahadihima, gooto e maɓɓe tun. Awla min al akhari, hara ko on ɗum ɓuri handude di oya. Ɓe fof no ƴetta maana on. Fa hamala alayhima ma'an, hannde kadi hino filtre e ɓe ɗiɗo kala jondaaɓe ba, kalkila ɓe, yani asakaaji ɗin ba. Are fa kaza. Wa indal ahnaf, wa ka Hanafiyankooɓe ɓen, anna haza nahyun, on ɗo, nde ɗo ko haɗoore ni, lissu'aati, wonande kippuɓe fii jakka on. Yaha ɓen fii kalkilgol fii mum. Anndi, ko wiyetee kon jawle feeñuɗe ɗen, ko ɗiɗo daabeeji. Daabeeji kan no anndi, ɓaa wuroji no annda. Kala kafuɓe wuro hara no anndi ɓeyɗa ɗen embere na'i ko ɓe mari. Masalan, no anndi jooni ɓe, si ɓe ɓuri daabeeji maa si ɓe ɓura ɓaa kamɓe wondi. Ɗum ko jawle feeñuɗe. Amma jawle ɗen fewndo ɗo, ɗen ɗon ko joom mum tun ɓurata anndude ko embere jelu mari. Si ɓe ɗo woɓɓe ta place makko, ɓe ko janɗa. Kono ɓe mari manankun jawdi ɓuri yaajuɓe place. Puisque ɓe ɗaara ko adresse on, kun tun woni place on, kun adresse. Hara ɓe mari nokku stockuji ɗi o, hara ko kamɓe tun woni annde kadi hay kadi wontiri. Ɗum orena moɗa e place o ɗa njiyana wonɗo maggu makko on. Jooni si na nunɗuɗo, arana Allah o huli, o seeɗa tun o ittinkinto, o ittata fof. Ko ɗum waɗi nafoore jamaa on fof yo taw hara ko Allah gooto on hula. Ɗum si Nulaaɗo maaki, "Ittaqillaha, ittaqillaha haysuma kunta." Ga, alhadis. Kala ka wonɗa, hulu Allah. Ittabi sayyi'atil hasana. Jokkina bone mo waɗɗa o moƴƴere, tamhuha. Hannde kadi moƴƴere on monte bone mo waɗɗa on. Wa khaliqin nas, khaliqin nasa, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Jikkinora yimɓe ɓen jikku moƴƴo. Ko non sallama jamiri en ɗum. Ɗum waɗi ko ɗo kadi ɓe maakuno. Yani ari ka aya Qur'an, yooɓe, kono non ko ɓuri moƴƴude njooɓa. Ko kulol Allah subhanahu wa ta'ala ngol. Ke laatino yimɓe Yaman ɓe yahayno hajju ton, ɓe naɓa ko fii diina, ɓe yehi ɓe heɓay ton ko kippa ɓe. Wallitooɓe ɓa ko fii diina, hara no woodi marɓe wallitooɓe. Jooni non ta hoolo goɗɗo ko wallito ma sa yehi Makka, naɓol ko yonan ma, hara na wonu kallum. Ala naasi. Taw dongal e hoore yimɓe ɓen, kippu naɓa fii hoore ma, ta hoolo woɓɓe goo. Yooɓe, kono non ko ɓuri moƴƴude njooɓa kulol Allah subhanahu wa ta'ala. En yii ɗum. E fii mun no feeñi nokkeeli heewɗi, ay ɗo goɗɗo jooni hara mari nokkeeli buy, wano leyɗe ma cuuɗi, kono hatta o kalmo miskiino fii jattugol leydi makko, teere makko. Ay goɗɗo mari laamu toowungu, hara pelle o naafi ko ñaame aanni mo, kono hatta ɗum o ñaama njoddi gollanayɓe mo ɓen. E oɗon kadi jooni ɓe sofre ɓen no woodi gollanayɓe jooni patronji mawlanaaɗi, e wano lamɓe ni, ma ɗum gollana ko wiyetee kon, commerçant ɓe. Kono heen njoddi maɓɓe ɗin timma. Ma hay si timmay, ɓontinay on tigi ɗon, on tampa haa tawa o ñawlike, hay ñande o yoɓitoy mo tawa o ya, fayda mara huunde tono e muɗum, tawa o ñawlike ha. No fona kulo Allah non, ɓaano sallam ɓe maaki, mo gollinɗa on, yoɓu mon joddi makko ndi, o e lakkere makko nden yorude. Ko non buy na non yaari, buy ko faali men woni gollirde. Aray fa hakaza. O wi an yufarriqu, nde ɓe serndata, milka rajuli alwahidi, jeyal gorko gooto on, yujibu no waɗɗo alayhi makko, kasrata sadaka, ɗuɗugol sadaka on. Misla yeru, rajuli gorko lahu isruna, marɗo isruna mi'ata saatin, dammi 120. Wa tuqsimu alayhi ila arba'atin. O sendo ɗo, sendanama jooni dammi nayi, salasa marrati, laabi tati. Jooni, misla, ɓaddi masala ngal rajuli gorko lahu isruna mi'a, wa mi'a, dammi 120 saatin. Woni dammi 120, fa tuqsimu alayhi, kalkileɓe jakka ɓen senda e dow ɗo ila arba'atin, faade e nayi, salasa marrati, laabi tati. Fiiha no li tajiba fiiha, fii yo waɗɗo e ɗin ɗon salasu siyahin, dammi tati. Dammi tati. Andi ɗin hare ko dammi tati, tawi ko gooto ɓe, hara ko gooto gooto ka, hara ko gooto, hara na gooto jeynooɗi. Jooni non, maa si ko gooto jeyi ɗi, on anndi kañum kono ɗuuɗi woli more nden, iwtorto ka zakka daabeeji ɗin. Aw yajma'u, maa ɓe hawta mulka rajulin, jeyal gorko wahidin gooto on, ila mulki rajulin, faade jeyal gorko aakhara goɗɗo goo. Haysu nokku yujibu aljam'u, ko waɗɗinta hawtugol ngol, kasrata sadaqati, ɗuuɗugol sadaqa on kadi. Mislu yeru an yakuna laato li wahidin, wonande gooto, mi'atu saatin dammi 100. Wa saatin e dammol gootol. Wal akhar oya misluha yeru ɗin ɗon. Fa yajma'uhuma sha'i. Kalkilo zakka on hawta ɗi ɗo. Li ya'khuza fi o ƴettu salasa siyahin. Haray ɗon ko dammi tati o ƴetta haray. Ba'da ɓaawo an kana nde laati alwajibu ko waɗɗi kon saatani haray ko dammi ɗi waɗɗino. Ɗon hawre ka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa sallam. Barakallahu. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O wi'i, "Mata tastahiqqul wasiyatu?" Ko hende say jojjata o wasiye ɗo? Ko hende say o gomɗata? "Wala tastahiqqul wasiyatu," jojjata o waɗo wasiye, "lil musa lahu," wonande o wasiyaaɗo, "illa ba'da mawtil musi," ko ina ɓaawo nde maayi wasiyiiɗo on. O sonti maayi. Hande kadi, ko ɗon hande kadi wontanta on tima siinete. Wa ba'da sadadi adduyuni kadi, ko to ɓaawo nde ñamaale ɗe on ti ñawli ɗen yoɓa. Ɓaawo ɗen yoɓa. Kono non o inni, "Fa iza staghraqatil duyunu," si yooli, si tawi yooli ñamaale ɗen, attarakat jawdi ndin. Kullaha, fof muɗum hara yo ñamaale ɗen jooni, si yoɓaama to alaa ko rone. Hare fa laysa laatanaaki lil musa lahu, on wasiyaaɗo shay'un huunde, hare huunde o mara ton hare. Sabu hendu li qawlillahi ta'ala, sabu Allah bajjo seniiɗo on, toowuɗo o, o daali ɗen ka Qur'an, min ba'di ko immorde ɓaawo, wasiyatin wasiye on, yuusi biha, nde o itta, aw dayni ma ñamaande nden, aw dayni ma ñamaande nden kadi ittaama. Hande kadi si ronooɓe ɓen, manno. Senda goɗɗum. Si tawi no yooli jamaale makko ɗen, tawa ko ñawli kon tigi tigi, tigi woɓɓe no feƴƴina. Tawa ñawlama, jawdi maɓɓe ɗin hunnata ñamaale ko ɓe ñamti ñawli kon. Ɗo hunta. Jooni non, ko ɗum jamanu duwa wattani moƴƴe ko wiyetee ko oɗo ñamaande. Ñawlagol ɗum no hulɓini ha. Ɓaawo ɓe dogotoɗaa fof, weldi ma fof. Si tawi woni a feƴƴini ɗa ñawli ko gooto gooto, innata yoɓante ɗum. Gooto gooto, innata yoɓante ɗum. Hay ɓeynguureeji goo toon ɗen, ɓiɓɓe ɓen, so tawi tina woni faamɓe Islam, ma ɗum sonnaaɓe ɓen, haray ko ɓe faale, ko geɓal maɓɓe ngal ɓe faalete henndaade. Ɓe henna geɓal maɓɓe ngal, na kamɓe ñawli. Ɗum si a daari ɗum, a tawa ɓe ɓe wonɗa yannganaade, tawi ɓe ɗo yurminaali ma ka. A yettoode woɓɓe to no haɓa fii saabi coffre-fort on. Saabi on, ko mo jogii saabi on. Si ɓe nawni hawde nokku jom, ko fii on ɓe nanngata piirgol taw. Ko mo jogii saabi on. Ko ɗum anndirta goɗɗo no nder ton. Allah huwi en so ɗin piiji. O wi'i, alwasiyatu almudafatu, wo wasiye takkaaɗo ma bakaaɗo, awil mu'allaqatu ma yowaaɗo bi shartin, hara ko sabu sarti o waɗa. Anndi wasiye to no woodi, hara ko yowaa e goɗɗum ngo, ma ɗum hino no takkaa e goɗɗum ngo. Jooni non, o tasihhu no selli alwasiyatu wasiye almudafatu takkaaɗo on, awil mu'allaqatu ma yowaaɗo bi shartin, hara ko e sarti ɗiɗo yowa. Awil muqtarinatu ma ɗum no hiɓɓondiri bihi e sarti on, mata kana shartu, mata kala laati sarti on non sahihan no selli. Wa shartu, sarti on sahihu sello on, huwa ko woni ma kana fihi maslahatun. Ko ɗo wiyetee sarti selluɗo on, maslaha, kono ko lil muusi, ko wonande wasiiɗo on. Maslaha on hara no rutto e wasiiɗo on. Awil muusa lahu ma no rutto e wasiyaaɗo on. Aw li ghayrihima ma no rutto ko na ɓee ɗoo ɗen, woɓɓe goo. Wa lam yakun manhiyan anhu, tawa arana ko haɗa. Wala munafiya, na ko riiwa. Li maqasidi shari'ati, ala ko farilla on faandi kon, riiwa ɗum. Aslan, ɗum hara buɓɓaaki sariya on few. Wa mata kana shartu, tuma kala laati shartu on sahihan no selli. Wajabat, haray waɗɗike, mura'atuhu, reenugol haray on ɗon wasiye. Ma damatil maslahatu, tanki no duumi nafoore ne ko wiyetee maslaha on, minhu, e makko kañum wasiye on, qa'imat, no ñiiɓi, mo dari. Fa in zalatil maslahatu, kono si iwi maslaha on ko wiyetee nafoore nden, al maqsudatu minhu, faandaande nden e wasiye on, aw kana, ma laati, ghayra sahihin, alana selluɗo, han? Kañum on ɗon ɗen, mo sartina sarto, na sarto selluɗo. Lam tajibu mura'atuhu, aray waɗɗotaako. Naam, woni aray lam tajibu, haray waɗɗaaki. Haray waɗɗaaki mura'atuhu, reenugol ma, hunnugol o hadise ɗo. Aslan o wasiye ɗo. O inño mbiyetaade ɗo ɗo surutuha, sartiji mun ɗin. Sartiji ɗin, alwasiyatu, wasiye, taqtadi, no ñaawa, musiyan. Muusiyan, wasii ɗon, wa muusa lahu, wasiyana ɗon, wa muusa bihi, e ko wasiyaa kon. Wa li kulli, no woodani kala surutun sarti, nazkuruha, en jantoto on sarti, fii ma yali, ko hikkii ɗoo ko. O wi surutul muusi, sartiji wasii ɗon. Yustaratu, mo sartina, fil muusi, yustaratu, no sartina, fil muusi, e wasii ɗon, an yakuna, laato, ahlan, ko handuɗo tawo, littabarru'i, e waɗugol volontaire okka. Ay no woodi ɓe dokkal mun sellata. Sabu angal heɓugol ko wiyetee kon haqqille, taw haqqille timmaa e makko. Ɗum hay si on tigi heɓi duuɓi buy, o toowi. Maa ɗum hara ko ɗayɗo, sabu mankude e kellefuye makko. Jooni non sarti on, ko nde tawata jooni ko ahlan, an yakuna ahlan, ko neɗɗo handuɗo littabarru'i. E volontaire makko, watto to wiyetee, ko wiyetee ko ngatte, okkugol. Bi an yakuna, nde laato alkamilal ahliya, ko timmuɗo handude e muɗum, masalan, haqqille no timmi, kellefuye makko no timmi. Hara o piyaaki nokku e haqqille makko ɗen. Sike no woodi woɓɓe goo ɓandu no selli, kono haqqille en sella. Wiyete jooni, yani al aqlu salim, haqqille hisuɗe ɗen. O andi jooni holi no woodi haqqille ɗe hisa. Wa kamalul ahliyati, timmugol handugol bil aqli, ko sabu haqqille ɗen ɗum timmata. Si woni kamalul ahliyati, timmugol handugol ngol ko bil aqli, ko sabu haqqille ɗen. Wonaa fii ɗa mari becce njane dey. Mo uttiɗaa o mema e leydi, an hiɗa selli. Si haqqille en sella, haray on tigi kontataake. Wal bulugh, e kellefuye on kadi. Wal hurriyat, e ndimankaaku, tawa ko dimo. Wal ikhtiyar, e suɓagol, hara o forsaaka, o waɗi. Wa adamul hajri, e waasude heedeede e jawle makko ɗen, li safhin, sabu ɗaayugol haqqille makko, aw ghaflatin, ma welsindande makko. Fa in kana al muusi, si laatike wasiiɗo, naaqisun, ko ɗustiiɗo, al ahliyati, handugol ngol e dokkal, bi an kana saghiran, nde tawata ko tosooko, fanɗuɗo, aw majnuna, maa ko feetuɗo, aw abda, maa ko jiyaaɗo, aw makruha, maa ko doolaaɗo, o forsa, aw mahjura, maa ko heedaaɗo, alayhi, e hoore kon ko wasii. Fa inna wasiyatahu, wasiya on ɗon, la tasihhu, on ɗon sellata. O yustasna, no ittitina non, min zalika, e ɗum, amrani, fiyakuuji ɗiɗi. Waɗay ɗon. On waɗay. Wa akhiru, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. بسرعة. A laara moƴƴa haa tabintina to, ba sappaade moƴƴa, laara haa tabintina ko honto, ta hototo. Han? suudu ka simoore Al-Mutaffifin. Sippinde fii ƴiiƴay petu e ƴiiƴay peesere. Ƴiiƴan ko wawɗaa, ana peesata, maa a etata, kono a waawataa innde a ñaamataa ko ettaa, maa ko peesa, maa ko meesira. Ɗum ɗon wonaa o yooɗi. Kala hakke yimɓe ɓe hara yooɗi e golle ɗe ɓe jogii ɗe. Ɗum waɗi fuɗɗe ɗo seeɗa, Allah kadi Allah on wayno lil mutaffifina. Waɗi wonani ɓe ɓuytaɓe ɓetu. Allazina ɓe iza ktaalu si ɓe ettude, ɓe tanda hoore maɓɓe, ala naasi ka yimɓe ɓen, yastawfuuna, ɓe timmina sariyaare. Wa iza kaaluuhum, si ɓe tanda yimɓe ka maɓɓe, aw wazanuuhum, maa ɓe peesa ɓe ka maɓɓe, yukhsiruun, ɓe juyta. Ɓe tanda yimɓe, ɓe tanda sariyaare, ɓe tanda en ɗum, sikkili. Alaa yazunnu, e sikka, e fellita ɓe, ulaa'ika, fellita ulaa'ika ɓen annahum kamɓe mabuusuuna. E ɓen fellita kamɓe ɓe immintinte. Yawma ñalaande asi mawnde, yeeso Allah subhaanahu wa ta'aala on. Yawma yaquumu naasu, ñande yimɓe daroyto. Li rabbil aalamiin, wonande Jom tage ko. Ɗum tagi ko ɗin fof, Allah subhaanahu wa ta'aala, yimɓe daroyto yeeso makko. Ɓen ñande. Kallaa, wonaa non, inna kitaabal fujjaar. Ko ndee deftere bonɓe ɓen. Golleeji maɓɓe ka winndi ɗon, lafii sijjiin, ko ka sijjiin, pellet, woni. Sijjiin ɗon ko leydi, e leydi ley ga. Wa maa adraaka, ko anndi ma, maa sijjiin, ko wiyetee sijjiin. Ko kitaabu, ko deftere marfuu'un, mo winndaande. Marfuu'un, mo waɗaani numéro. Waylun, bone wonanii yawma lil mukazzibiin, ɓe fennuɓe ummital. Allaziina, ɓe yukazzibuuna, ɓe fennuɓe yawmi diin, ñande joddi kuuɗe. Wa maa yukazzibuka, e ko fennu ma, bihi, ngal ñalla, ñalaande joddi kuuɗe. Ok. Wa maa yukazzibu, wonaa no fenna bihi, ngal ɗon kadi, illa kullu mu'tadin, ko wonaa kala jaggutuɗo asiimin bakkondiiɗo. Ɓe tun fennata ngal ɗon ñalla. Iza tutla alayhi, si jannganaama mo, ayatuna, aayeeji amen Qur'aana feññinde goonga, qaala, o wi'a, asatirul awwalina, tindi arande ɗin, ko taali ɗin, o walaaki. Kallaa, wonaa non, bal, ko woni, raana, korni, ala qulubihim, ka ɓerɗe maɓɓe, ma kaanu, kon ko ɓe laati, yaksibuuna, ɓe faggitoo e geddi. Kallaa, ko goonga, innahum, no kamɓe, an rabbihim, ka Joomi maɓɓe, yawma idin, ñande, lamahjubuuna, ko wirnaaɓe, ɓe yi'ataa Allah subhaanahu wa ta'aala. Haa ɗum woni ɓe yi'ataa Allah, ɗo woni, no woni yi'oyooɓe Allah subhaanahu wa ta'aala. Tedduɓe, ɓe yi'ataa Allah subhaanahu wa ta'aala. Woni ɓe non Allah subhaanahu wa ta'aala, addi e Qur'aana ga, no ari kadi kadi sewte. Ɓe yi'ataa Allah subhaanahu wa ta'aala. Wujuuhun yawma'idhin naadira ila rabbihim naazira. Ɗum ko hadiise no maaki, on yi'ay Joomi mooɗon, hara o ɓiɗɗondira. No kala yi'e mara na yurna ko hara no reeni mo ɓen tan, woni ɓen yi'oyi Allah subhaanahu wa ta'aala. Wona yi'ito ɗuɗe wurole. Asi ɗon woni kamɓe no goɗɗo, goɗɗo yotta ko jooni, a ɓandu ni yi'ata. O wi'i, kallaa, ko goonga, innahum, kamɓe, an rabbihim, ka Joomi maɓɓe, yawma idin, ñande, kallaa no ruttu, o dow non ko ruttu, kallaa, wonaa non, innahum, kamɓe, an rabbihim, ka Joomi maɓɓe, yawma idin, lamahjubuuna. O wi'anteeɓe. On kallaa ɓe ngal ko. Tawi ɗum maɓɓe ko winanteeɓe. Summa rewti non kamɓe la saalul jahim, ko naatooɓe jahim. Summa rewti ɓaawo ɗon, haza allazi, ko gee kuntum ɓe laatu bihi tukazzibuuna, ɗon fenna. Kallaa, ko goonga. Inna kitaabal abraar, deftere ɗi kamɓe Allah o, la fi illiyyiina. Ka illiyyiina. Wa maa adraaka, ko anndi ma, maa illiyyiina, ko illiyyiina. Kitaabun, ko kadi ko deftere marfuu'un, wonaa numéro. Yashhaduhu, no seedoo, al muqarrabuuna, ɓattinaaɓe. Innal abraar, kamɓe ɗiɗi kamɓe Allah ɓe la fi na'iimin, ɓe leena nder neema. Alal araa'iki dow. Ɓe woni e neema, ko ila gaay ɓe nder neema. Ɓayru julɗo on kan kala ko heɓi. Gomɗinɗo on, haray mo anndi ko Allah subhaanahu wa ta'aala. Kala ko heɓaali, haray Allah hoddiraali ɗum, kono makko alaa sunaare haa, hara wonɓe goo ton. على الأرائك, dow danɗe, ينظرون, ɓe ndaara. تعرف في وجوههم. A anndiray geese maɓɓe ɗen, نضرة النعيم, masalan, jalbugol neema on, tawa geese ɗen jalbi tan. On anndi wonɓe e leyɗe goo, ɓe wi'i to ɓe tippike ka men ɗoo. Seeɗa anndi neɗɗo moƴƴa, a yii ɓe, haray anndi ɓe ɗoo na won, ɗoo won, ɓalli ɗin haray no serti. Ɓe ndaygi ɗum, e ko ɓe jalbi ɗum. Nde ɓe nannda e tampere nden. Ɗoo kadi, taariku anndore, ɗum diinga gerte maɓɓe, nandata na en heccitugol neema, musa hara ɓe jalbi tan. يسقون, ɓe yarnoye من رحيق, immorde fayre مختوم, uddaande. Ko ɗon uddante. ختامه مسك. Ko fermiraa kon ko misk. Angir, wiyetee kon parfumé de misk. Ande parfumé jiyaaɗo ɓurɗo e ɓurde. Fi sali ko janngaa ɗoo ko فليتنافس, ko pooɗondirte, المتنافسون. Ko ɗum ɗoo haanaa pooɗondireede fii mum, heɓugol ndee ɗoo moƴƴere. Ko ɗoo aljanna. ومزاجه, ko jillaa e muɗum ko من تسنيم, ko wiyetee tasnim. كل عينا, ko caangol, يشرب, yara, بها, مقربون, ɓattinaaɓe. إن الذين, tabiti ɓen, أجرموا, jomaaɓe geddi, كانوا, ɓe laati, من الذين, immorde ɓen, آمنوا, gomɗini, ويضحكون, ɓe jalkitayno ɓe ka aduna ka. وإذا مروا بهم, si ɓe feƴƴirii ɓe, يتغامزون, ɓe munjoo ɓe. Ɓe abina ɓe tuli maɓɓe ɗin, maa ɓe gite maɓɓe ɗin, hara toujours ɓe saɓota. وإذا انقلبوا, si ɓe ruttike non, إلى أهلهم, ka ɓeynguureeji maɓɓe, kala fof ɓe rutto, فكهين, ko ɓe weltorɓe, newinnorɓe aybingol ɓe, masalan, ɓe fini sabu ɓe aybini kon ko bonni ɓe. فكهين. Kamɓe ɓe dagiltori ko moƴƴa. وإذا رأوهم, si ɓe yii ɓe, ɓe yii gomɗinɓe ɓen, قالوا, ɓe inna, إن هؤلاء, no ɓee ɗoo, لضالون, ko majjuɓe. Ɓe inna ɗum gomɗinɓe ɓen, ɓe inna ko ɗum majjuɓe. Allah daali non, وما أرسلوا عليهم, ɓe wurtaaka e maɓɓe حافظين, e reenugol ɓe. Ɓe wurtaaka e ɓee ɗoo, ɓe reenuɓe. Hoore ka. O wi'i, فاليوم, hannde, الذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, من الكفار, immorde e heeferaaɓe, يضحكون, ɓe jalkitoyto ɓe kamɓe kadi. Gomɗinɓe jalkitoyto ɓe. على الأرائك, hara ɓe hoore danɗe, ينظرون, ɓe ndaara. هل ثوب, tawa si no yoɓitee. الكفار, ɓe heeferaaɓe, ما كانوا, ko ɓe laatino, يفعلون, ɓe huuwa. نعم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. E weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, en janni ɓe karamokooɓe men wonɓe en e jannude en, toranike ɓe Allah, yo Allah windan ɓe ɗum ka mandake moƴƴo, waɗana ɓe njondi aljanna. Hara darsuuji hanndeeji ɗin ko ɗo woni ko ɗi dari, en fuɗɗitoto goɗɗi goo kadi e sahaaji arooji ɗin, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.